Sumampa, no? Ah, ito. Lagay mo sa ano, Vicky. Mamatay dyan. Tusok, no? Hindi, nasa ibabaw naman siya eh. Kasi matutusok. Ano yan? Ipon. Ipon. Yeah. Okay. Oh. Huli na yan. Huli na yan. Okay. Huli na dyan sa iso. Paldo talaga nasa. Oriente pa naman ito. Kab-kab oh. Kab-kab. Ay, putalak kaya lang. Ay, putalak niya kito. Pangan ko rin eh. Yun na, yun na, yun na, yun, nandun, nandun. Yun na. Nawala ulit. Mano yun? Oh, ba tayo matulog so? Sino yan, Bap? Lalapit. Yun oh, yun. So, pangalagol na rin balik. Okay ba pang Glenn yan, so? Another one. Kita pa oh. Okay. Yan pa. Ha? Yung bulig mga idol. Nasa gilid. Ayan na, bumaba na, bababa na. Yun, yan na, bumaba. Ah, bababa, bumaba na. Dalawa? Ha? Nakatakas? Tumalubong na eh. Oh, yun pala oh. Tama na, ha? Hina, kala ko mahina. Try mo, ha?